Otro tema, hablamos de la gobernadora regional Yamila Osorio, que ha indicado que el estudio de impacto ambiental de Majesiguas 2 se encuentra vigente, pero no ha descartado que pueda ser actualizado, esto debido a las protestas de los pobladores de Cayoma. La gobernadora regional de Arequipa, Yamila Osorio, respondió al reclamo de la población de Cayoma por Majesiguas 2 e indicó que actualmente el estudio de impacto ambiental del proyecto en ejecución está vigente y que existe la posibilidad de actualizarlo. Le hemos financiado a la Municipalidad Provincial de Cayoma que realicen un estudio que justifique que hay otros distritos que tienen que entrar como zona de influencia directa, con la finalidad de que el Ministerio de Agricultura haga la evaluación porque es el ente competente. Acerca de los terrenos en las pampas de Majes para la segunda etapa del proyecto de irrigación, Yamila Osorio señaló que no se podría modificar los términos en los que las 38.500 hectáreas serían subastadas. Sin embargo, el gobierno regional contaría con 8.000 hectáreas del proyecto Majesiguas 1, que se podría otorgar mediante un programa especial a la población. Sin embargo, existen aproximadamente 8.000 hectáreas en la primera etapa que el gobierno regional está dispuesto mediante un programa especial poder darlos en facilidades de accesibilidad a la población de Cayoma, que con justa razón tienen expectativas legítimas de poder acceder a la tierra, y creo que en ese sentido debemos de mirar las 8.000 hectáreas para poder reducir ahí los módulos y en los cuales no hay ningún compromiso establecido. Ya hemos solicitado que se constituyan asociaciones para capacitarlas, para poder hacer algunas pasantías y de esta manera puedan acceder a este módulo de 8.000 hectáreas. También afirmó que el gobierno regional apelará a la multa que impuso el municipio distrital de Cayoma a las obras de Majesiguas 2 por no contar con licencia de construcción, e indicó que es una traba burocrática el proceso para obtener el permiso, el cual costaría 3 millones de soles. Y en Indecopi se determinó que esta era una barrera burocrática porque evidentemente no se puede pagar 3 millones de soles por una licencia de construcción, y que pareciera que no quiere que se realice el proyecto, cuando en realidad ahorita hay más de 200 personas de las comunidades siendo empleadas en los trabajos que se realizan en Cayoma y en Tisco. Creo que todos los invito y le pido al pueblo de Arequipa, este proyecto no es de la gobernadora, este proyecto es de todos, sigamos empujándolo. Está este proyecto en construcción hace más de un año. Actualmente el gobierno regional de Arequipa espera la respuesta de la presidencia del Consejo de Ministros respecto a la instalación de la mesa de alto nivel, en donde se pretende resolver el reclamo de la población cayomina. Y la regidora de Pau Carpata, Clara Salinas Quispe, afirmó que apelará